Pour moi, c'était le Rubik's Cube. La première fois que j'en ai eu un, j'ai dû y passer la nuit. J'avais 8 ans et je ne l'ai pas lâché pendant 48 heures. Ce qui me fascinait, c'était pas vraiment de le résoudre, mais plutôt de comprendre comment le mec avait pensé le truc. Et au moment où j'ai réussi à comprendre le mécanisme, j'avais l'impression d'être dans sa tête. Je l'avais percé à jour. J'avais compris son cheminement, son processus de pensée, sa mécanique interne. Je voyais les rouages s'imbriquer les uns dans les autres. C'était magique. Alors après avoir goûté à ça, qu'est-ce que je pouvais faire d'autre que de recommencer? J'ai remplacé le Rubik's Cube par mes petits camarades de classe. Et je suis devenu criminologue spécialisé dans le profilage.